El cuchillo se hundió en mi palma como si el destino mismo lo guiara. Y la sangre caliente brotó sobre el mantel bordado de mi abuela, tiñendo de rojo las flores que tanto amaba. Daniel. Por Dios. ¡Suéltalo!, gritó mi madre desde la cocina. Pero yo no podía. Aferraba el mango con la fuerza de un niño que acababa de descubrir que su mundo era una mentira tejida con hilos de silencio y vergüenza. Aquella noche en Ourense, bajo la lluvia que azotaba las tejas centenarias de nuestra casa en el barrio de Ocouto, juré que nunca más me quitaría la sudadera de mi hermano, era lo único que me quedaba de él. De Ángel. El fantasma que susurraba verdades prohibidas en la oscuridad. La sudadera olía a él, a tabaco rubio y a ese jabón de lavanda que robaba de la tienda de la esquina, mezclado con el leve aroma del río Miño que siempre traía impregnado en la piel después de sus caminatas solitarias. Yo tenía 16 años entonces. Y Ourense era un laberinto de calles empedradas donde los secretos se enredaban como las vides en las fachadas de las casas gallegas. Mi hermano mayor, Ángel, de 22. Era el sol de nuestra familia, alto, de hombros anchos y ojos verdes que brillaban como las aguas del Miño en primavera. Trabajaba en la ferretería del señor Paco, arreglando bicicletas y soldando tuberías con una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Pero yo sabía que detrás de esa sonrisa había grietas, como las que surcaban el puente romano cuando el río se enfurecía. Todo empezó con una carta. La encontré arrugada en el bolsillo de su chaqueta. Una noche en que él llegó tarde, con el pelo revuelto y los labios hinchados como si hubiera besado a un fantasma. Querido A. No puedo seguir así. Tu familia. Ellos no lo entenderán. Nos matarán si se enteran. Adiós. M. Mi corazón latió con fuerza mientras leía aquellas palabras garabateadas en papel barato. Y un nudo se formó en mi garganta. ¿Quién era M? ¿Y qué era eso de ellos no lo entenderán? Ángel siempre había sido protector conmigo, me llevaba a pescar al Miño. Me contaba historias de lobos y brujas en las termas romanas. Y me defendía de los matones del instituto que se burlaban de mi delgadez. Pero esa noche, cuando lo confronté en su habitación, con la sudadera aún colgando de la silla como un centinela, él se limitó a mirarme con ojos vidriosos y murmuró: Daniel. Algunos amores son como el humo del incienso en la catedral, se elevan, pero se disipan antes de tocar el cielo. No entendí entonces. Pero el veneno de la curiosidad ya me había mordido. Ourense, con su mezcla de devoción católica y paganismo ancestral, era un lugar donde los pecados se confesaban en susurros bajo las bóvedas de la sé. Pero nunca se aireaban en las plazas. Mi madre, viuda desde que mi padre se ahogó en una riada del Miño hace 10 años, era la reina de las murmuraciones piadosas. Rezaba el rosario todas las noches y horneaba empanadas para las fiestas del Corpus Christi. Pero su lengua era afilada como una navaja gallega cuando olía escándalo. Y mi abuela, que vivía con nosotras en esa casa de piedra con balcón de hierro forjado, repetía siempre: en Galicia, el mar y el río se llevan los secretos, pero la tierra los escupe de vuelta. Pasaron semanas en las que Ángel se volvió un extraño en su propia piel. Salía al amanecer. Regresaba al anochecer. Y sus manos, que antes tallaban cucharas de madera para mí, ahora temblaban al servir la cena. Yo lo seguía a hurtadillas, trepando por los senderos embarrados que bordean el río, donde los sauces susurran secretos a los sauces. Una tarde,
Lo vi, estaba en el claro junto a las termas abandonadas, abrazando a un chico de mi edad, con pelo negro como la brea y una chaqueta de cuero que parecía sacada de una película yankee. Se besaban con una urgencia que me heló la sangre, como si el mundo entero conspirara para separarlos. El chico era Mateo, el hijo del carnicero, el que vendía chorizos en el mercado y que todos decían que era demasiado guapo para ser bueno. Ángel lo sostenía como si fuera lo único puro en un mundo de barro. Y en ese momento, odié a mi hermano por hacerme testigo de algo tan frágil, tan prohibido. Aquella noche, no pude contenerlo. «Eres maricón», le grité en la cocina, mientras mi madre freía patatas en aceite hirviendo. El vapor empañó los cristales de la ventana, y el olor a ajo y pimentón se mezcló con el de mi rabia. Ángel palideció, su rostro como la luna llena sobre el miño. Y por un instante pensé que me golpearía. Pero en cambio, se arrodilló frente a mí, las rodillas crujiendo contra el suelo de baldosa. «Daniel, escúchame. Amar no es un pecado, es lo que nos hace humanos. Como el vino que fermenta en las bodegas de Ribeiro». Sus palabras eran un bálsamo, pero yo las rechacé como un niño caprichoso. La abuela dice que es contra Dios. Y el padre López en la misa dice que los homosexuales van al infierno. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él me abrazó, su sudadera envolviéndome como un capullo. Entonces, que el infierno sea un río de fuego. Hermano. Pero yo no puedo apagar esta llama. Desde ese día, nuestra casa se convirtió en un campo minado. Yo llevaba la sudadera a todas partes, como un escudo contra el mundo. Pero en realidad era una cadena que me ataba a su secreto. En el instituto, los rumores corrían como la niebla del Miño: el hermano de Daniel es un invertido. Como esos que queman en las hogueras de la Inquisición. Los chicos me empujaban en los pasillos. Y una vez, Javier, el capitán del equipo de fútbol, me escupió en la cara: «Dile a tu marica que se vaya a Madrid, donde los de su calaña prosperan». Yo respondía con puños cerrados. Pero en el fondo, una parte de mí lo creía: Ángel era una mancha en nuestra familia. Un error que el río debería haberse llevado. Mateo desapareció poco después. Su padre, un hombretón con bigote como el de Franco y manos manchadas de sangre de cerdo, lo envió a Vigo con una tía soltera, alegando problemas de salud. Pero yo sabía la verdad: había visto las moretones en el cuello de Mateo. Marcas de dedos que no eran de amor. Ángel enloqueció en silencio, pasaba noches enteras en el balcón, fumando sin parar, mirando las luces de Ourense como si fueran estrellas fugaces que nunca volverían. «Lo perdí por ti, Daniel», me dijo una vez, con voz ronca como el graznido de las cornejas en las murallas. «No. Por tu debilidad», repliqué. Y esas palabras se clavaron en mí como espinas de castaño. El conflicto estalló en la fiesta de San Martiño, cuando el vino de la vendimia fluye como el Miño en crecida. Nuestra familia había preparado la queimada en el patio, con el cono de hojas de laurel crepitando y el fuego reflejándose en los rostros enrojecidos. Ángel llegó tarde, con la sudadera empapada por la lluvia otoñal. Y en sus ojos había una determinación que me aterrorizó. «Madre. Abuela.
Tengo que deciros algo. ¿Anunció? Su voz cortando el aire como un cuchillo. El silencio cayó como una losa, solo se oía el borboteo del licor azul. Yo amo a un hombre. Y no me avergüenzo de ello. Mi madre dejó caer el cazo. Y el fuego se avivó con un rugido. Maldito seas. Ángel. Has traído la vergüenza a esta casa. La abuela se persignó 3 veces, murmurando oraciones en gallego antiguo. Y yo me quedé paralizado. La sudadera apretada contra mi pecho como si pudiera protegerlo de la tormenta. Pero entonces, el peor golpe, mi madre, con lágrimas de rabia, gritó: «Por eso tu padre se ahogó. Porque Dios lo castigó por tu pecado oculto». Era una mentira cruel, inventada en el calor del momento. Pero dolió como si fuera verdad. Ángel se tambaleó, su rostro descompuesto, y salió corriendo hacia la noche, dejando atrás el eco de su sollozo. Lo busqué durante horas, bajo la lluvia que convertía las calles en ríos de lodo. Lo encontré en el puente viejo, inclinado sobre la barandilla, el niño rugiendo abajo como un dragón herido. «Hermano, no saltes», le supliqué, mi voz ahogada por el viento. Él se volvió, la sudadera chorreando. Y en sus ojos vi no ira, sino una tristeza infinita. «Daniel, ¿sabes qué es amar en secreto? Es como nadar contra la corriente del Miño, al final. Te ahoga». Me tendió la mano. Y por primera vez, lo abracé sin reservas, sintiendo su corazón latir contra el mío. Pero el destino, ese cruel tejedor gallego, tenía otros planes. La mañana siguiente amaneció con un sol pálido que se filtraba a través de las persianas de madera, tiñendo la habitación de Ángel de un dorado enfermizo. Él no había dormido, lo oí moverse como un lobo herido en la oscuridad. Bajé las escaleras en calcetines, el suelo frío mordiendo mis pies. Y lo encontré en la cocina, preparando café con manos temblorosas. La sudadera estaba colgada en el respaldo de la silla, seca ahora, pero marcada con manchas de lluvia que parecían lágrimas petrificadas. «Siéntate, Daniel», dijo sin mirarme, sirviéndome una taza humeante. «Tenemos que hablar de lo que pasó anoche». Yo me senté, el vapor del café subiendo como fantasmas entre nosotros. «Madre no lo dijo en serio, ¿verdad? Lo de padre». Ángel negó con la cabeza, sus ojos fijos en el remolino de azúcar en el fondo de su taza. «No. Pero duele igual. En Ourense, las mentiras se convierten en verdades si las repites lo suficiente. Como las leyendas de las meigas que encantan el vino». Me contó entonces toda la historia, desde el principio, con una voz que era un río caudaloso, como conoció a Mateo en la feria de outono, cuando el aire olía a castañas asadas y a manzanas maduras. Mateo había estado vendiendo sidra en un puesto, su risa resonando sobre el bullicio de la plaza mayor. Y Ángel se había acercado solo para oírla de cerca. Era como si el mundo se detuviera. «Daniel». Sus ojos eran pozos negros donde podía ahogarme sin miedo. Su romance había sido un tapiz de momentos robados, besos en las ruinas de las termas.
donde el vapor de las aguas calientes ocultaba sus susurros, paseos nocturnos por el paseo fluvial. Con el Miño como testigo mudo, y noches en el desván de nuestra casa, donde el crujido de las vigas parecía aprobar su amor prohibido. Pero Mateo cargaba con su propio yugo, un padre devoto que citaba la Biblia como un martillo. Y una madre que había muerto joven, dejando un vacío lleno de culpas. Me juró que lo dejaría todo por mí, confesó Ángel, su voz quebrándose como cristal. Pero cuando su padre lo descubrió, un moretón que no pudo explicar. Un beso que vio en el reflejo de una ventana. Lo mandó lejos. Y yo. Yo no luché lo suficiente. Escuchándolo, algo se removió en mí, no solo rabia, sino una empatía tardía. Como la lluvia que llega después de la sequía. Yo había sido su verdugo involuntario, alimentando el fuego con mis prejuicios adolescentes. Lo siento, Ángel, murmuré, extendiendo la mano sobre la mesa. Él la tomó, sus dedos callosos envolviendo los míos. Y por un momento, fuimos solo hermanos, no guardianes de secretos. Pero la paz fue efímera. Esa tarde, mientras Ángel volvía al trabajo en la ferretería, recibí una llamada que cambió todo. Era el señor Paco, su jefe, con voz ronca por el tabaco. Daniel, ven rápido. Ha habido un incidente. Corrí por las calles de Ourense, el viento otoñal azotando mi sudadera como alas de cuervo. La ferretería estaba en la Rua Real. Un antro de herramientas oxidadas y olor a metal caliente. Y cuando entré, el aire se sentía cargado de electricidad. Ángel estaba en el fondo, con la mejilla hinchada y un labio partido, enfrentándose a 3 hombres, Javier, el del instituto, y 2 de sus amigos, fornidos como toros de lidia. Maricón de mierda, escupía Javier, blandiendo una llave inglesa como si fuera una espada. ¿Crees que puedes corromper a Ourense con tus vicios? Mi hermana vio lo tuyo con el carnicero. El corazón me martilleó en el pecho. ¿Su hermana? Recordé entonces la fiesta en casa de los Javier, donde una chica rubia había coqueteado con Ángel. Y él la había rechazado con gentileza. Ella debía haberlo seguido. Espiado. Tejido el chisme que ahora explotaba como una granada. Ángel no se defendió, solo se irguió, sangre goteando de su boca. Y dijo con calma, el amor no corrompe. Hijo, es el odio el que pudre el alma. Pero Javier no escuchaba, avanzó. Y yo me interpuse. Mi cuerpo flaco como un escudo de papel. Déjenlo en paz. Es mi hermano. La pelea fue un torbellino de puños y gritos. Sentí el impacto de un codazo en las costillas. El sabor metálico de la sangre en la lengua. Pero no cedí. Ángel me arrastró fuera. Su brazo alrededor de mi cintura. Y corrimos hasta el río, donde el Miño lamía las orillas como un perro fiel. Nos derrumbamos bajo un sauce, jadeando. Y él me limpió la cara con el borde de su camisa. Eres valiente, Daniel. Más de lo que crees. Pero en sus ojos vi el miedo, no por él, sino por mí. Esto no acabará aquí.
La gente de Ourense guarda rencores como vino en barricas, envejecen y se vuelven amargos. Aquella noche, la casa era un mausoleo. Mi madre, con los ojos enrojecidos por el llanto, preparó la cena en silencio, caldo gallego con grelos y chorizo. Pero nadie comió. La abuela, sentada en su mecedora junto al fuego, tejía un chal con lana de oveja mientras murmuraba, en las tierras de Celanova. Los amores prohibidos invocan a las sanas. Hadas que roban corazones. Ángel la miró con gratitud. Pero mi madre explotó, basta de cuentos. Has destruido esta familia. Ángel. ¿Qué dirá el pueblo? ¿Qué dirá el padre López? Él se levantó, sereno como el niño en calma. Dirá la verdad. Madre. ¿Y si eso destruye? Que así sea. Prefiero ser libre en el exilio que esclavo en mi propia casa. El ultimátum cayó como un rayo, o Ángel se iba a Madrid. A curarse con un terapeuta que un primo recomendaba. O lo echábamos nosotros. Yo me quedé en medio. Desgarrado como un trapo. Amaba a mi hermano. Pero el peso de la vergüenza familiar me aplastaba. Elige. Daniel. Me dijo mi madre. Su voz un látigo. Y yo. Cobarde. Bajé la mirada. Ángel lo vio todo en mi silencio, recogió su mochila esa misma noche. Me besó la frente y susurró, la sudadera es tuya ahora. Guárdala como un juramento. Salió por la puerta trasera. Hacia la oscuridad del jardín. Y el portazo resonó como el cierre de un ataúd. Pasaron meses en un limbo gris. Ourense sin Ángel era como el niño sin agua, seco. Agrietado. Yo iba al instituto envuelto en su sudadera. Ignorando las miradas. Los susurros. El maricón se fue. Pero dejó su marca en el pequeño. ¿Decían? Mi madre se hundió en la devoción, misas diarias. Novenas interminables. Y yo la odiaba por ello. Un odio que crecía como hiedra en las paredes. La abuela. En cambio, me contaba historias de amores antiguos, de caballeros medievales en las murallas que amaban en secreto a pajes. De poetas gallegos que cantaban a la luna con voces de hombre. El corazón no entiende de géneros. Daniel. Es como el río, fluye donde quiere. Una carta llegó en Navidad. Con sello de Madrid. Estoy bien. Hermano. Trabajo en una librería del barrio de las Letras. Rodeado de versos que no juzgan. Mateo me escribió, está en Barcelona. Luchando por ser el mismo. No me odies por ser quien soy. Lágrimas empañaron el papel. Y juré que lo buscaría. Pero el destino. Caprichoso como una meiga. Intervino de nuevo. En primavera. Durante la romería do Cristo. Cuando Ourense se llena de romeros con velas y cantos. Recibí una llamada anónima, tu hermano está en problemas. Ve al viejo molino del Miño. Esta noche. El molino era un esqueleto de piedra junto al río. Donde las aguas rugían como espíritus enfurecidos. Llegué temblando. La sudadera ceñida a mi cuerpo como armadura. Allí estaba Ángel. No solo, Javier y sus amigos lo tenían acorralado contra la pared musgosa. Botellas de queimada rota a sus pies. Regresa al infierno de donde saliste.
bramaba Javier. Su aliento alcohólico como veneno. Ángel. Magullado pero erguido. Replicó, el infierno es aquí. Donde el odio ciega a los hombres. Vi rojo, el cuchillo que llevaba en el bolsillo, un regalo de mi abuelo para pelar manzanas, salió solo. No lo lancé, solo lo mostré. Gritando, tóquenlo y mueren. Fue suficiente, huyeron como ratas. Pero el daño estaba hecho. Ángel colapsó en mis brazos. Sollozando. Daniel. ¿Por qué volviste? Esto es mi cruz. Porque te quiero. ¿Idiot? Respondí. Y en ese abrazo. Bajo la luna que plateaba el miño. Entendí, el amor no era una carga. Sino un puente sobre el abismo. Pero la noche aún guardaba sorpresas. Mientras lo ayudaba a levantarse. Una sombra emergió del molino, Mateo. Con ojos hundidos y una cicatriz fresca en la mejilla. Ángel. Lo siento. Mi padre. Me encontró otra carta tuya. Me obligó a delatarte. A tender esta trampa para curarte de mí. La traición cortó el aire como un viento helado. Ángel palideció. Traicionado por el amor que lo había salvado y condenado. Mateo se arrodilló en el barro. Las manos extendidas como un mendigo suplicando limosna. Por favor. Ángel. Fue bajo amenaza. Me dijo que si no lo hacía, nos mataría a los dos. Vine a advertirte. Pero llegué tarde. Su voz era un hilo frágil. Tejido con hilos de culpa y desesperación. Y el niño parecía susurrar su absolución en el viento. Ángel lo miró. Su rostro una máscara de dolor cincelado por la luna, ojos verdes nublados. Labios temblorosos. Traición. Mateo. Es peor que el odio, es el amor envenenado. Yo me quedé inmóvil. El cuchillo aún en la mano. Dividido entre la furia y la piedad. ¿Cómo podía odiar a alguien que había amado tan intensamente? ¿Incluso en su debilidad? Los arrastré a ambos de vuelta a casa. Por senderos que serpenteaban como venas del río. La abuela nos esperaba en la puerta. Con una linterna de aceite que proyectaba sombras danzantes en las paredes de granito. Entrad. Hijos del río. Las meigas han tejido esta noche para sanar. Mi madre dormía. Agotada por la romería. Y por primera vez. La casa no se sintió como una prisión. En la cocina. Bajo la luz mortecina de la bombilla. Ángel y Mateo se enfrentaron, palabras afiladas como guadañas. Confesiones que sangraban como heridas frescas. Pensé que te protegería así. Sollozó Mateo. Pero solo te herí más. Mi padre es un monstruo, me golpeó hasta que juré traicionarte. Ángel. Con la sudadera hecha jirones. Lo abrazó al fin. El perdón es como el vino de Ourense, amargo al principio. Pero embriagador después. Yo observaba desde la esquina. Envuelto en mi armadura de lana. Sintiendo por primera vez el peso de mi propia culpa. Había sido el catalizador, mi silencio en la cena de San Martiño. Mi indiferencia ante los rumores. Ángel. Yo también te traicioné. Confesé. La voz quebrada. Elegí a la familia sobre ti. Él se volvió. Su sonrisa un rayo de sol en la tormenta.
La familia no es sangre. Daniel. Es elección. Y tú me elegiste esta noche. Mateo me miró con gratitud. Y en ese instante forjamos un pacto silencioso, 3 almas rotas, unidas por el hilo del miño. Pero Ourense no perdona fácilmente. Al día siguiente, el escándalo estalló como una crecida primaveral. El padre de Mateo, furioso por la huida de su hijo, irrumpió en la misa mayor de la sé, blandiendo una Biblia como un arma. Este pueblo está infestado de sodomitas. El hijo del carnicero y el herrero corrompido mancillan nuestra fe. El padre López, con su sotana negra ondeando, intentó calmarlo. Pero el daño estaba hecho, murmullos se convirtieron en gritos. Y nuestra familia se convirtió en el chivo expiatorio. Mi madre, al enterarse, se encerró en su habitación, rezando hasta que su voz se volvió un graznido. Hemos perdido todo. Gimió. La abuela, sin embargo, se irguió como una encina. No. Hija. Hemos ganado la verdad. Y en Galicia, la verdad es más fuerte que el acero. Ángel y Mateo decidieron huir juntos a Barcelona, donde Mateo tenía un primo que regentaba un bar en el Raval. Un barrio de colores y sombras donde los amores diversos florecían como bugambillas en las fachadas. Ven con nosotros, Daniel, me suplicó Ángel, mientras empaquetábamos sus cosas en el desván. El aire olía a polvo y a recuerdos, fotos amarillentas de mi padre pescando. Dibujos míos de dragones gallegos. No puedo, respondí, el corazón apretado como un puño. Madre y abuela me necesitan. Pero prometo visitaros. Y llevaré la sudadera como bandera. Nos abrazamos. Un nudo de brazos y lágrimas. Y cuando se fueron en el autobús al amanecer, con el niño despidiéndolos con niebla plateada, sentí un vacío como si el río se hubiera secado. Los meses siguientes fueron un purgatorio dulce. Ourense me castigaba con ostracismo, el mercado cerraba sus puestos ante mí. Los niños me tiraban piedras al pasar. Y en el instituto, los profesores apartaban la mirada. Pero en las noches, la abuela me contaba leyendas de amor eterno, de Rosalía de Castro, que escribía versos de pasión prohibida, y de héroes celtas que desafiaban a los dioses por un beso. El amor, Daniel, es el verdadero río, inunda, erosiona, pero también nutre. Mi madre, lentamente, se ablandó, una noche. Encontró la carta de Ángel y lloró no de rabia, sino de arrepentimiento. Lo eché yo. Y ahora el silencio me ahoga como el miño en invierno. El alto trago llegó en verano, durante las fiestas del Corpus Christi, cuando las calles se alfombran de pétalos y el aire vibra con gaitas. Recibí un telegrama de Barcelona, Mateo herido grave. ¿Accidente? Ven ya. Ángel. El pánico me devoró como fuego en brezo seco. Tomé el tren nocturno. El traqueteo de las vías como un latido ansioso. Y llegué al hospital del Clínic bajo un sol abrasador que no calentaba mi alma. Ángel estaba en la sala de espera. Demacrado. Con ojeras como moretones. Un coche ebrio. Daniel. Mateo cruzaba la calle.
pensando en nosotros. Y no terminó, se derrumbó en mis brazos. Mateo yacía en la cama. Tubos serpenteando como raíces en su cuerpo. El rostro pálido como la porcelana de las tallas de la catedral. Despertó brevemente. Su mano buscando la de Ángel. Lo siento. Otra vez. Murmuró. No. Amor. Tú eres mi salvación. Yo me quedé al fondo. Testigo mudo de su vigilia. Y en esa habitación estéril. Rodeados de pitidos y olores a desinfectante. Comprendí la profundidad de su lazo, no era solo pasión. Sino un humanismo crudo. Una rebelión contra el mundo que los juzgaba. Días después. Mateo se estabilizó. Y en el balcón del hospital. Con Barcelona bullendo abajo como un río humano. Ángel me confesó, pensé que lo perdía para siempre. Pero el amor verdadero. Como el niño. Siempre regresa. Regresé a Ourense cambiado. Con el alma marcada como la sudadera por el uso. Conté todo a mi madre y abuela. Sin adornos. Y el milagro ocurrió, mi madre. Con voz temblorosa. Dijo, escríbele. Dile que vuelva. Esta casa es suya. La abuela asintió. Tejiendo un nuevo chal. Las familias se reconstruyen. Como los puentes después de la riada. El regreso de Ángel fue como una procesión del Corpus. Pero sin pétalos ni gaitas, solo el crujido de la grava bajo las ruedas del coche alquilado. Y el sol de otoño filtrándose a través de las hojas doradas de los castaños. Mateo lo acompañaba. Más delgado. Con una cojera que lo hacía parecer un guerrero herido de batallas antiguas. Bajaron del vehículo en el patio. Y mi madre salió corriendo. No con brazos abiertos. Sino con un abrazo vacilante que pronto se volvió firme. Hijo mío. Sollozó. Besando sus mejillas. La abuela. Desde el balcón. Lanzó un grito gallego de bienvenida, que viva o amor. ¿Qué os sangue da terra? Ourense. En su infinita capacidad para olvidar y perdonar bajo la excusa de la tradición. Comenzó a susurrar no maldiciones. Sino bendiciones. Pero no todo fue reconciliación fácil. Javier. El instigador. Había sido arrestado por la policía tras el incidente del molino, un vecino lo había visto huir. Y las pruebas de las botellas rotas lo delataron. Su padre. Avergonzado. Vendió la carnicería y se mudó a Pontevedra. Arrastrando consigo el veneno del prejuicio. Mateo. Libre al fin de su sombra. Encontró trabajo en una panadería del centro. Horneando empanadas con un toque catalán que conquistó a los paladares locales. Es como mi vida. Bromeaba. Amasando la masa, dura por fuera. Pero tierna dentro. Ángel y yo reconstruimos nuestra hermandad en las orillas del Miño. Paseábamos al atardecer. Lanzando piedras al agua y hablando de todo, de los sueños que Madrid había avivado en él. Quería abrir una librería especializada en literatura queer. Con ecos de Federico García Lorca y sus amores gitanos. De mis miedos adolescentes que ahora se desvanecían como niebla. Una tarde. Bajo el sauce donde todo había empezado. Le devolví la sudadera. Ya no la necesito. Tú eres mi escudo ahora. Él se rió. Una risa profunda como el rumor del río.
y la colgó de una rama como ofrenda a los espíritus del agua. Sin embargo, el clímax de nuestra redención llegó en invierno. Durante la Nochebuena. Cuando el frío galego muerde como un lobo. La familia estaba reunida, mi madre sirviendo marisco fresco del Miño. La abuela contando cuentos de trasnos traviesos. Mateo y Ángel entrelazados en el sofá como raíces de roble. Pero entonces. Un golpe en la puerta, era el padre López. No con su sotana de juez, sino con una bufanda raída y ojos humildes. He venido a confesarme, dijo, entrando con el viento helado. Nos contó su propia historia enterrada, un amor juvenil por un seminarista en Santiago de Compostela. Sofocado por votos y miedos. Que lo había convertido en el predicador más feroz contra lo que él mismo anhelaba. El silencio fue un velo. Roto solo por el crepitar del fuego. Ángel se levantó. Sereno. Padre. El perdón no es un sacramento, es un acto humano. Lo abrazaron. Y en ese círculo. Bajo las luces parpadeantes del árbol. Ourense pareció expandirse más allá de sus murallas, un pueblo de secretos liberados. De amores que fluyen como el río sin barreras. Hoy. Años después. Camino por el paseo fluvial con mi propia familia, un compañero de la universidad. Un perro mestizo y sueños de viajar a Barcelona. Ángel dirige su librería. El río escondido. Un faro para los marginados de Galicia. Mateo hornea pasteles que saben a redención. Mi madre. Abuela de un niño que corre libre. Dice, el niño nos enseñó, lo que se esconde. Se pudre, lo que se muestra. Florece. Y yo. Sin sudadera pero con el corazón al descubierto. Susurro al viento, el amor no es un susurro, es un rugido eterno. En las noches de luna llena. Cuando el río brilla como plata. Oigo la voz de Ángel en el agua, era de mi hermano. Que amaba a un chico. Y sonrió. Porque ahora. Todos lo sabemos, ese chico era yo. Amando sin cadenas.